Seperti seekor singa yang siap menerkam, bila menghadapi segala kemungkaran yang terjadi tanpa gentar sedikitpun. Begitulah penyusun menggambarkan keberanian Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Atta dalam membela kebenaran. Beliau selalu berada di garis depan dalam menghadapi segala macam bentuk kemunkaran. Sebaliknya, ketika teringat akan kubur dan pendeknya usia untuk berbuat kebaikan, maka beliau melinangkan air mata. Habib Ahmad bin Abdullah Al-Atta lahir di Hajrain, Hadramaut, pada bulan Syawal 1255 Hijriah sekitar tahun 1835 Masehi. Pada masa kecilnya beliau mendapat pendidikan agama langsung dari ayahnya, Al-Habib Abdullah bin Thalib Al-Atta, seorang ulama yang terkenal akan keluasan ilmunya. Setelah menimba ilmu dari sang ayah, beliau belajar dan mengambil ijazah kepada para ulama dan aulia, di antaranya, Al-Habib Hasan bin Ali Al-Kaf, Al-Habib Abdurrahman bin Ahmad Al-Kaf, Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Atta, Al-Habib Thohir bin Umar Al-Haddad, Al-Habib Soleh bin Abdullah Al-Atta, Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, Al-Habib Abdullah bin Hasan Al-Bahar, Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdor, dan Al-Habib Muhammad bin Ibrahim Bil-Faqih. Kemudian beliau pergi ke kota Makkah dan menetap di sana selama 12 tahun. Di Makkah, beliau berguru kepada As-Sayyid Ahmad Zaini Dahian, Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Asy Syekh Muhammad bin Said Babsel, Al-Habib Salim bin Ahmad Al-Atta dan masih banyak lagi guru-guru beliau yang berada di Hijaz. Setelah dirasa cukup, Al-Alamah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan memerintahkan agar Habib Ahmad bin Abdullah Al-Atta memulai dakwahnya dan mengajarkan ilmunya kepada masyarakat. Mula-mula beliau berdakwah di pinggiran kota Makkah. Kemudian beliau berkeinginan untuk melanjutkan perjalanan dakwah beliau ke Indonesia. Beliau sampai di Indonesia diperkirakan sekitar tahun 1295 sampai 1300 Hijriah. Setibanya di Indonesia, beliau menuju kota Pekalongan untuk tinggal dan menetap di sana. Di kota Pekalongan inilah beliau aktif dalam kegiatan dakwahnya. Dalam pandangan masyarakat, Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Atta dikenal sebagai sosok ulama yang memiliki ilmu luas, wara, zuhud, pemberani, serta santun terhadap siapapun. Meskipun ilmunya tinggi, namun beliau tetap bersikap tawadu, penyayang dan lemah lembut terhadap sesama. Tidak mengherankan jika semua orang menghormati dan mencintainya. Waktunya selalu diisi dengan dakwah, ibadah dan zikir kepada Allah. Beliau senantiasa membaca Al-Quran dimanapun berada. Beliau selalu istiqomah menjalankan ajaran Rasulullah dan berpegang teguh dengan jalan para salaf Bani Alawi. Beliau menjadikan Al-Quran sebagai wirid hariannya. Habib Ahmad selalu melazimkan sholat berjamaah di Masjid Wakaf Jalan Surabaya, Pekalongan. Bahkan ketika sakit pun beliau tetap mengimami sholat berjamaah bersama keluarga dan para muridnya. Maka tidaklah mengherankan, karena keistiqomahannya itu beliau mendapatkan karomah yang begitu banyak dari Allah. Salah satu yang nampak adalah apabila berdoa selalu dikabulkan segera oleh Allah. Beliau memiliki hati yang bersih dan selalu menjaga diri dari apa-apa yang masuk ke dalam perut beliau. Karena penjagaannya itu, jika ada sesuatu yang syubhat akan masuk ke dalam dirinya, maka Habib Ahmad akan diberikan penjelasan ilahiyah, baik dalam keadaan terjaga maupun tertidur. Majelis beliau penuh dengan keberkahan dan rahmat, di dalamnya berisi ilmu, zikir dan khusyuk. Tak pernah sekalipun Habib Ahmad menyebutkan aib seseorang dalam majelisnya. Beliau tidak suka bersenda gurau ketika mengajarkan ilmu, sehingga yang ada di dalam majelisnya betul-betul keberkahan ilmu. Semasa hidupnya, Habib Ahmad membangun sebuah madrasah Salafiyah Ibtidaiyah yang merupakan madrasah klasikal pertama di kota Pekalongan kala itu. Peristiwa kewafatan Habib Ahmad hampir mirip dengan peristiwa kewafatan datuknya. Ketika itu beliau menderita demam yang sangat tinggi. Dalam sakitnya beliau seringkali mengucapkan kata-kata es salah. Es salah, dekatkanlah air wuduku. Hal ini berlangsung selama 20 hari 20 malam hingga detik akhir menjelang wafatnya. Pada hari Ahad 24 Rajab 1347 Hijriah bertepatan dengan tanggal 6 Januari tahun 1929 Masehi, Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Atta wafat. Jasad beliau dimakamkan di pemakaman Sapura, Jalan Irian, Pekalongan. Hail beliau dilaksanakan setiap tahunnya pada 15 Syaban, Nisfu Syaban.